Guys, halo. Jadi hari ini kan bikin drama Mrs. Tumble. James jajan terus sampai sakit ya. Jadi langsung aja kita mulai. Oke, hari pertama. Jadi dia tuh pulang sekolah selalu jajan. Hari Senin jajan, aku punya uang 10.000. Jajan apa ya di warung? Jajan ciki aja lah, ciki. Tapi kan kata kakak nggak boleh jajan, nggak boleh jajan ciki. Nggak apa-apa lah, jajan ciki aja. Misi pak, mau jajan ciki dong. Oke, ciki yang mana? Ciki ini pak. Oke, siap. Nih cikinya. Makasih bapak. Sekarang pulang ah. James, jajan, jajan ya. Iya. Jajan apa tuh? Ciki. Oh alah, gak boleh makan ciki, batuk tahu. Eh, uh, habiskan ini enak kak. Sini, cikinya buat kakak aja. Nggak mau, buat aku aja. Nanti batuk. Ya udah nih buat kakak aja, tapi aku dikit lagi ya. Nih, jajan ciki, jajan ciki terus, aduh. Hari kedua, jajan lagi ya. Hari ini jajan ciki lagi. Misi pak, mau beli ciki dong. Oke, siap. Ciki yang mana? Yang ini pak. Oke, siap siap siap. Nih, makasih. Sekarang pulang. Ngapain kamu makan ciki? Jajan ciki terus. Ya kan enak. Gak ada ciki-cikian. Sini, balik ke kakak cikinya. Makan terus, jajan terus. Hari Rabu, mas sekolah jajan jajan apa ya di warung? Oh iya, ciki. Beli pak, mau beli apa? Ciki pak. Oke, ciki. Ciki yang mana? Ini dong pak. Oke, ciki yang ini. Kasih pak.
Emang enak Ciki itu. Pulang. Kak, udah pulang. Makan apa kamu itu? Ciki, Kak. Ciki terus. Apa nggak batuk kamu? Enggak batuk. Jangan makan ciki terus. Dibatuk. Aduh, ya Kak. Padahal kan enak. Tuh kan, kriuk banget kan? Oh, sini balikin cikinya. Udah Kak nih. Hari Kamis. Jajan lagi ah. Pak, beli jagi Pak. Apa? Ciki Pak. Oke, ciki lagi. Ngomong-ngomong, apa kamu nggak batuk makan ciki terus? Enggak dong Pak. Oh yaudah nih, cikinya. Oke Pak. 5.000-an Pak. Iya 5.000 nih. Nih. Pulang ah. Makan apa kamu? Eh, Ciki, emang kenapa? Ciki terus. Ya bisa enak. Sakit tenggorokan tahu kalau makan ciki terus. Terus kamu minum air putih juga jarang. Ya enak sih. Kalau kamu minum air putihnya banyak, kakak kasih makan ciki. Ini kamu minum air putih jarang, makan ciki terus. Nanti sakit tenggorokan loh. Ah biarin aja kak. Orang enak begini kok nggak boleh. Sini cikinya. Minum sana. Ya. Hari Jumat. Jajan lagi. Kali ini aku mau jajan 3 ciki. Pak. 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 Hah? Kenapa? Bapak nggak dengar tadi pakai headset. Oh, Oh, Pak saya mau beli ciki dong 3 sekarang. Oh, 3 ciki. Iya. Ya udah, nih. Berapaan, Pak? Satu 5.000. Berarti kalau 3 15.000. Oke, 15.000 nih, Pak. Kasih. Aku harus habisin cepetan. Aku harus habisin cepat sebelum kakak aku datang. Hah, udah habis semua. Tinggal yang ini nih. Gue pulang aja dah. Loh, makan apa kamu? Ciki. Sembunyi sini. Makan apa kamu? Enggak, makan apa sih? Tadi kok kamu kayak masukin sesuatu ke mulut kamu? Bukan. Kakak mungkin salah lihat, aku nggak makan apa-apa. Salah lihat. Aku udah taruh di tas aku aja deh. Nah, dia nggak makan ketahuan. Udah mandi sana. Nah, itu dong nggak janji ciki lagi. Ya, besokan harinya. Kak, kenapa?
Batuk kak. Kok bisa batuk? Oh tahu kak. Pasti gara-gara kamu makan ciki terus. Bisa jadi kak. Nah makanya kan jajan ciki terus. Iya kak, aku nyesel kak. Coba kakak lihat di tas kamu dulu. Hah? Minum obat dulu, nggak batuk. Ini buat batuk nih minum. Mending cikinya aku banyak di sayur aja lah. Cikinya keluarin, masukin sayur. Kak, aku lagi makan sayur nih. Loh, aneh banget sayurnya kok bisa di dalam bungkus. Bungkus gitu. Iya, unik kan kali dalam bungkus sayurnya. Enak, Kak. Ya sini kau cobain. Main enak sih. Makan sayur, biar nggak batuk lagi. Ya, ini aku lagi makan sayur. Main enak sih. Cuman kak, kenapa? Mau obat batuk aja kak, biar sembuh. Yaudah. Minum air. Iya. Dah. Dan kali besok jangan jajan ciki lagi ya. Ya. Makan sayur. Ya. Keesokan harinya. Aku udah sembuh kak. Nah bagus kalau udah sembuh. Kamu udah sembuh tapi tetap minum air yang banyak. Biar sakit lagi. Iya kak. Pasti dong. Nih aku langsung minum nih. Tuh. Bagus. Minum yang banyak dong. Nah. Bagus. Gitu. Hidup yang sehat. Oke guys. Nah itu tadi dramanya James. Batuk karena jajan ciki terus. Dan pas hari ketujuh tadi dia cikinya ubah jadi isi sayuran ya, kayak aneka macam sayuran seperti wortel, jagung, sawi, bayam, buncis ya. Enak banget ya pokoknya ya. Oke dah, ya guys, dulu videonya guys. Jangan lupa like, subscribe, share dan komen nih lagi. Ini lagi di zoomin nih guys, gambarnya nih guys. Oke dan dadah. Banyak. Kita zoom lagi guys. Zoom. Dadah.